Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ơi Ưn. Amăng anŭn hmâo lu ƀing djru bruă jing tha sang yang amăng chi hội ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀơi mông pă ƀing ta dưi mŭt nao amăng sang mơyang Ơi Adai kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai, anŭn jing sa tơlơi pŭn mơyun yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, tha sang yang Ama Khanh hmâo đŏk găn brơi ƀing ta dua hră. Amăng anŭn ƀing ta hmư̆ hră Luk črăn 21, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 4. Boh hiăp anai hmâo ră nao kơ tơlơi pơyơr. Amăng anŭn hmâo dua kơnuih. Pô đah kơmơi blâo hăng ƀing mơnuih drŏng. Ta hrăm lu laih kơ tơlơi boh hiăp anai. Laih amăng anŭn dơ̆ng, amăng hră Yôhan črăn 6, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ 13, ăt ră nao kơ tơlơi pơyơr kar kaĭ mơ̆n. Sa čô čơđai pơyơr rơma klŏ ƀañ hăng dua drơi akan. Khua Yang Yêsu ngă tơlơi mơsêh mơyang, dưi čem truh kơ 5000 akŏ mơnuih. Amăng dua hră anai, kiăng hrăm tơlơi hơget kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdang ră nao kơ tơlơi pơyơr, năng ai hmâo mơnuih ñu či pơmĭn lăng laĭ hăng kâo. Sang Ơi Adai plei Breng dưi hmư̆ hing, ƀing ană bă Ơi Adai khăp kơ Ơi Adai. Ƀing ană bă Ơi Adai khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Huai quan trọng đơi ôh, kiăng kơ pơtô hrăm kơ tơlơi pơyơr. Năng ai hmâo mơ̆n mơnuih ñu pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai čang rơmang rĭm čô ƀing ta lăng ƀuh glaĭ tơlơi pơtô hrăm Ơi Adai. Tơlơi pơyơr rĭm čô ƀing ta ñu djơ̆ găl, ñu ngă pơmơak kơ Ơi Adai kah, ƀôdah ngă rơngot kơ Ơi Adai. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih, dưi čih pioh ƀơi anăp ƀing ta anŭn. Rơbeh mơ̆i pơyơr, ƀôdah pơyơr mơ̆i ƀing ta či rơbeh. Ăt găn nao kơ tơlơi hrăm ƀing ta anai mơ̆n, akŏ phŭn anai mơ̆n. Ta pơpha dua mơta ƀing ta kiăng pơhrăm hrŏm hơbĭt. Mrô sa, rơbeh mơ̆i ƀing ta pơyơr. Ƀing ta lăng amăng jơlan 4a, Luk črăn 21 jơlan 4a. Khua Yang Yêsu laĭ kơ ƀing mơnuih drŏng hiư̆m pă? Yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Gơnam rơbeh ƀôdah prăk rơbeh anŭn jing hiư̆m pă ƀing ta hluh? Gơnam rơbeh anai ƀing ta hluh ñu hiư̆m pă? Gơnam rơbeh ƀing ta kiăng laĭ, tơdah ƀu hmâo ñu, kâo ăt hơdip bình thường. Gơnam kâo anŭn ñu ƀu ảnh hưởng ôh tơlơi hơdip kâo. Anŭn arăng ră nao kơ gơnam ƀing ta rơbeh. Hăng ƀing mơnuih drŏng anai, gơñu rơbeh kah gơñu pơyơr, tơdang gơñu ƀu rơbeh ôh, gơñu ƀu pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Ta ƀuh rơđah biă mă, yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Tơlơi anai kiăng laĭ, kâo khŏm lŏ brơi tơlơi hơdip kâo hlâo, giŏng anŭn kah kâo mă pơyơr kơ Ơi Adai. Kâo hmâo rơbeh, kâo pơyơr. Sang rem ta hmư̆ ten kơ tơlơi anai. Ră nao kơ tơlơi ƀing ta juăt pơyơr sa črăn amăng pluh. Năng ai rĭm čô ƀing ta leng kơ thâo krăn sa črăn amăng pluh anŭn. Leng ƀing ta dưi găn pơyơr lu laih kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo kiăng kơ thâo klă kơ lĕ ƀing ta sa wơ̆t dơ̆ng. Ta hluh hiư̆m pă kơ pơyơr sa črăn amăng pluh. Hmâo mơnuih ñu pơmĭn tui anai. Pơyơr sa črăn amăng 10. Čang laĭ, gơ̆n kâo yua giŏng tôm nôm amăng bruă ngă sang anŏ kâo. Kâo mă jên dŏ glaĭ anŭn, kâo pơyơr sa črăn amăng 10 kơ Ơi Adai. Kâo hmâo pơtô. Sang anŏ ƀing ta mă bruă lŏm sa blan 25 triệu. Amăng anŭn ta mă yua lĕ, kla lĕ kơ ta blơi gơnam anai gơnam adih. Kla phŭn thâo, ƀôdah kla gang jrao thâo, ƀôdah ta đóng học phí brơi kơ ƀing ană bă ta thâo. Dŏ glaĭ ƀing ta 5 triệu. Ta pơyơr kơ Ơi Adai dôm, kâo tơña ƀing ta. 500. Djơ̆ ƀĭ. Sa črăn amăng 10 ƀing ta yua giŏng abih amăng sang anŏ ƀing ta giŏng mơ̆. Phŭn dŏ glaĭ, anŭn kah ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai, djơ̆ ƀĭ. Hmâo ƀing mơnuih ñu pơmĭn tui anai. Samơ̆ brơi ƀing ta lăng ten boh hiăp Ơi Adai laĭ. Anŭn jing gơnam rơbeh ƀing ta. Amăng 25 triệu anŭn ih thu hoạch, ih khŏm pơyơr abih tôm kơ 25 triệu anŭn, ih trích ñu. Ih ka ƀu yua ôh amăng sang anŏ ih, anŭn jing tơlơi pơyơr djơ̆. Ƀu djơ̆ dŏ glaĭ 5 triệu ih pơyơr kơ 500 kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ ôh. Anŭn jing gơnam rơbeh ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Prăk anŭn kâo pơyơr kơ Ơi Adai, ñu ƀu ảnh hưởng ôh tơlơi hơdip kâo. Ƀing mơnuih tơdrong anai, ñu pơyơr tui hăng tơlơi pơmĭn ñu hrup anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ đah đong biă mă. Abih bang ƀing mơnuih tơdrong anŭn, ñu pơyơr prăk rơbeh ñu kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ƀuh rơđah biă mă pran jua kơ ƀing mơnuih tơdrong anai. Bơ pô đah kơmơi blâo anai hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu ƀuh pran jua đah kơmơi anai hiư̆m pă? Ô, ñu hiam biă mă yơh. Khua Yang Yêsu ƀuh ƀing mơnuih tơdrong anai. Tơdang gơñu ƀun rin tơnap tap hrup hăng pô đah kơmơi blâo anai. Kơnơ̆ng hmâo 2 đồng xu đôč. Kiăng laĭ 1/4 đồng xu đôč. Sĭt yơh ƀing mơnuih anai ñu ƀu pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Yua kơ ñu pơmĭn, ta dŏ tơnap tap, hiư̆m pă ƀing ta thâo pơyơr kơ Ơi Adai. Kơđai glaĭ, Yang Yêsu jing pô laĭ lui hlâo thâo krăn. Tơdah đah kơmơi anai ñu sa čô mơnuih tơdrong hrup hăng ƀing mơnuih tơdrong anai. Sĭt yơh pô đah kơmơi anai pơyơr lu hloh abih bang. Tơlơi anai kiăng kơ pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu lăng pran jua ƀing ta pơyơr. Khua Yang Yêsu lăng pran jua ƀing ta dŏ ƀơi gơnam pơyơr ƀing ta anŭn. Ơi Adai ƀu hmâo hơngah lui ôh prăk ƀing mơnuih tơdrong pioh ƀơi hip thŭng pơyơr anŭn. Anai jing boh hiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ. Samơ̆ tơlơi yom ƀing ta, Ơi Adai ƀu kiăng lăng ôh ih pơyơr dôm pă kơ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua ih dŏ amăng anŭn. Kâo đŏk glaĭ kơ ƀing ta kiăng ƀing ta hmư̆ rơđah dơ̆ng amăng črăn 4. Yua kơ ƀing mơnuih tơdrong anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ pô đah kơmơi blâo anai, ñu jing sa čô mơnuih kơƀah, ñu pơyơr abih tơlơi ñu hmâo. Anai boh hiăp Ơi Adai hmâo rơđah biă mă yơh. Ta ƀuh jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kơ sa čô đah kơmơi blâo anai. Hmâo sa boh hiăp yom biă mă hmâo čih tui anai: Pơyơr prăk kiăng pơrơđah kâo kiăng Khua Yang. Ƀu djơ̆ pơyơr prăk pơrơđah Khua Yang kiăng kâo ôh. Amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ, dâng tiền là để bày tỏ tôi cần Chúa, chứ không phải dâng tiền là để bày tỏ Chúa cần tôi. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn hrup anŭn. Tơdang kâo ƀu pơyơr ôh, sang Ơi Adai hmâo hơget? Hmâo sa tơlơi ră glaĭ tui anai. Sa čô ding kơna Ơi Adai. Hlâo kơ ñu mŭt amăng nhiệm sở arăng ba ñu nao nhiệm sở plơ̆ng anŭn. Ñu laĭ tal blung ñu hmâo mă hră mơar mơ̆ng sa čô ƀing djru đaŏ. Tơlơi anai ngă rŭng răng kơ ƀing djă bruă kiăng laĭ ƀing tha sang yang. Pô ƀing djru đaŏ anai ñu čih tui anai. Ñu laĭ ơ ding kơna Ơi Adai. Ñu laĭ ơ ƀing tha sang yang. Kâo jing ƀing djru đaŏ, anăn kâo tui anai tui anai. Hlâo adih kâo hmâo pơyơr sa črăn amăng pluh brơi kơ Ơi Adai. Ră anai kâo ƀuh glaĭ, kâo kơƀah lu tơlơi. Kâo ƀu hmâo rơbeh ôh. Klih anŭn yơh, kâo čih hră mơar anai kiăng kơ sang Ơi Adai brơi glaĭ jên kâo, prăk kâo. Tơlơi anai hmâo sĭt. Sang Ơi Adai pơ Đà Nẵng adih. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Pô djru đaŏ anai, ñu pơyơr laih kơ Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai anŭn, dưi mơ̆ mă glaĭ jên, số jên ñu anai, brơi glaĭ pô anŭn. Hmâo dua tơpul. Pul tal sa laĭ, hiư̆m thâo brơi glaĭ, yua kơ pô anai pioh laih amăng hip anŭn, ta hmâo čih pioh laih, ta brơi glaĭ ñu, Ơi Adai ƀu mơak ôh. Pul tal dua dơ̆ng, ta khŏm brơi glaĭ jên anŭn brơi kơ pô anai. Kâo tơña sang Ơi Adai ƀing ta, tơdang lĕ, djơ̆ trường hợp anai amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ta pơmĭn hiư̆m pă. Dưi brơi glaĭ, ƀôdah ƀing ta ƀu dưi brơi glaĭ. Brơi ƀing ta laĭ glaĭ. Tha sang yang ơi Bơčun laĭ ƀu brơi glaĭ ôh. Pô pơkŏn laĭ dơ̆ng. Dưi ƀu. Hlơi laĭ dưi ƀing ta yơr tơngan. Mă Khanh laĭ dưi. Dŏ glaĭ ƀu dưi. Ta pơmĭn hrŏm hơbĭt. Ơi Adai brơi kơ ding kơna Ơi Adai anai xử lý hai biă mă. Ñu tơña. Kâo tơña ƀing gih, ñu laĭ. Hlâo kơ pô đah kơmơi ƀing djru đaŏ anai, ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo ƀu? Kâo tơña ƀing ta. Ơi Adai thâo ƀu pran jua ñu? Thâo. Gơ̆m lĕ thâo lĕ Ơi Adai khăp ƀu jên ñu. Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Mặc dù ih pơyơr Ơi Adai 1 tỷ, ƀôdah 2 tỷ kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo krăn, yua kơ Ơi Adai, ñu yua tiên tri. Ơi Adai thâo abih bang. Ih pơyơr ƀu xứng đáng hăng Ơi Adai. Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Ding kơna Ơi Adai anai lĕ hiam hloh brơi glaĭ pô anŭn. Yua kơ sang Ơi Adai Yuan ñu hmâo biên lai čih rơđah đong. Ih pơyơr 1 tỷ, ñu čih pioh kơ ih 1 tỷ. Ih pơyơr 100 triệu, ñu čih pioh kơ ih 100 triệu. Khŏm mă brơi glaĭ pô anŭn. Kết quả ñu hiư̆m pă? Arăng lăng năng kơ pô anai. Tơlơi hơdip ñu khá giả ƀu. Samơ̆ pap ñai biă mă. Jơlai tơnap hloh dơ̆ng. Tơlơi anai kiăng laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai thâo krăn kơ rĭm ƀing ta, tơlơi hơget ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Mă ngă pơmơak Ơi Adai, ƀôdah ƀu ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Amăng hră Agê črăn 1, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 1, črăn 11. Ơi Adai pơtô ƀing ană bă Ơi Adai, sa tơlơi yôm phăn biă mă ră nao kơ tơlơi pơyơr. Ƀing ta ƀu kiăng kơ lơ̆k ôh, kâo kiăng kơ tóm tắt ƀing ta. Ñu laĭ dân Chúa lo cho mình, nhà mình, nhà Chúa thì bỏ hoang. Ta lăng amăng črăn 9, črăn 9. Sang kâo răm pơčah, rĭm čô ƀing gih hăt pơmĭn mă bruă kơ sang ƀing gih pô. Črăn 4 dơ̆ng, sang ƀing gih păng hăng hơnăp kơyâo. Tơdah ta hrăm nao kơ tơlơi hơdip ƀing mơnuih Israel amăng rơnŭk anŭn, rĭm gơñu hmâo sang laih ƀan hăng boh pơtâo, hăng lŏn. Samơ̆ sang hlơi hmâo hơnăp kơyâo anai, tơlơi Yuan laĭ trần ván, anŭn arăng yap ñu Sa boh sang drŏng, sa boh sang hiam. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Hmâo lu ƀing mơnuih kơnơ̆ng pơmĭn mă bruă hăt lŏ sang anŏ pô ñu đôč. Sang Ơi Adai hiư̆m pă? Pơčah anai, răm anai, răm adih samơ̆ gơñu ƀu lăng ôh. Hmâo sa hrơi kâo djru boh hiăp, kâo ăt ră nao kơ tơlơi anai sa boh anih. Tơdang mŭt nao amăng điểm nhóm anih anai, ta ƀuh rơngot biă mă. Âm thanh ñu, loa ñu răm goh, micro ñu ƀu thâo yua ôh. Bruă pĕ anŭn ăt ƀu hmâo mơ̆. Kâo tơña amăng anih anŭn. Hmâo sa čô tha sang yang ñu jak kâo ngui sang ñu. Kâo ƀuh sang ñu hiam biă mă. Sang hiam biă mă. Kâo tơña sang ih mơ̆n tôm. Ñu laĭ pĕ kơ 500. 500 triệu anŭn. Kâo nao sang mơkŏn dơ̆ng. Hầu như lĕ mă mơ̆ng 200 trở lên sang kơ ñu. Kâo pơhiăp čưt hăng pơhiăp jăk. Kâo laĭ dôm Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hăng ƀing ih. Kâo tơña truh kơ đang phê. Đơđa lĕ ñu pĕ 1 hecta. Thu hoạch amăng thŭn anai dôm tấn, dôm tấn. Kâo blŏk pơmĭn amăng pran jua kâo. Kâo ră thẳng hăng gơñu. Kâo laĭ djơ̆ ƀing gih dơ̆ng blơi loa âm thanh sang Ơi Adai anai dơ̆ng. Ñu laĭ ƀah. Kâo pơmĭn anai, ñu laĭ. Kâo dơ̆ng ba loa pơ sang kâo adih. Yua kâo ƀu yua tah. Kâo dơ̆ng ba sang Ơi Adai yua kơ loa kâo pơ anŭn. Sa tơlơi rơngot biă mă. Kâo yua boh hiăp anai. Kâo hiăp thẳng kơ pô anai. Mơnah abih ƀô̆ mơta ñu. Ơi Adai ƀu kiăng ôh gơnam sô ƀing ta. Ơi Adai ƀu kiăng ôh gơnam yư ƀing ta. Lơ̆m sa boh sang, pơyơr Ơi Adai 5 triệu kiăng kơ blơi sa boh loa, ƀu anăm ôh. Đúng boh hiăp Ơi Adai amăng hră Êgê lĕ. Nhà ta thì hoang vu. Samơ̆ gih hơnơ̆ng lŏ kơ man sang gih, kra sang gih, sang kâo gih ƀu lŏ ôh. Khua Yang Yêsu laĭ tui anŭn. Sa tơlơi ră dơ̆ng, kâo hmâo sưu tầm, sa tơlơi ră hmâo sĭt, pơ čar tač rơngiao adih. Kâo ăt hmư̆ găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai ră glaĭ. Hmâo sa hrơi, ƀing Yuđa ñu jak jum ding kơna Ơi Adai ngui pơ sang ñu ƀơ̆ng huă. Pô Yuđa anai ñu ră hăng ding kơna Ơi Adai tui anai. Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, kâo pơmĭn anai kiăng kơ pơyơr kơ sang Ơi Adai. Gơ̆n kâo hmâo rơbeh. Gơ̆n mông kâo rơbeh. Kâo pơyơr hrơi mông kâo, kâo pơyơr kơ jên kăk kâo brơi kơ sang Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn, ding kơna anŭn hmâo mơtam tơlơi hrăm amăng pran jua ñu. Ding kơna Ơi Adai ñu ƀuh sa lŏng ia arăng khui laih lah pioh ƀơi sang ñu. Ding kơna Ơi Adai mă ia rơbeh anŭn kring ƀơi čŏk ñu. Pô anai ñu ƀuh tui anŭn, ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, ih lui mơñum ia rơbeh anŭn, kâo mă brơi ih ia phrâo. Yua kơ ia anŭn arăng khui, arăng mơñum laih laih bĕ, kâo mă brơi ih ia phrâo. Ta ƀuh, ană mơnuih hăng ană mơnuih ƀing ta dŏ lịch sự. Kiăng kơ brơi gơnam phrâo brơi kơ dŏ tơdruă ta mơ̆. Samơ̆ hăng Ơi Adai ƀing ta, dưi mơ̆ ƀing ta yua kơ gơnam sô ƀing ta, yua gơnam rơbeh bĕ ƀing ta, brơi kơ Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh jing mrô sa ƀing ta hrăm. Rơbeh mơ̆ pơyơr. Djơ̆ mơ̆ tơlơi anai kiăng kơ hrăm kơ ƀing ta. Mrô dua. Pơyơr mơ̆ rơbeh. Luk črăn 21 mă jơlan 2 truh črăn 4 čih tui anai: Yêsu ăt ƀuh mơ̆n sa čô đah kơmơi blâo ƀun rin pơyơr 2 xu. Ñu laĭ: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, đah kơmơi blâo ƀun rin anai pơyơr lu hloh kơ abih bang ƀing pơkŏn. Yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Bơ kơ đah kơmơi anai ƀun rin biă mă, samơ̆ ñu mă abih dram gơnam ñu hmâo kiăng dŏ hơdip pơyơr hĭ kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu laĭ tui anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ amăng abih bang ƀing mơnuih pơdrŏng anŭn, wơ̆t dah ñu pơyơr 1/100 kơ Ơi Adai. Ƀôdah ƀing ta ră ñu glông hloh dơ̆ng 1/200, 2/100 kơ Ơi Adai. Ƀôdah lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ta hmâo tơlơi hrup anŭn. Samơ̆ Khua Yang Yêsu đánh giá pô đah kơmơi anai, ñu pơyơr kơ Ơi Adai 100%. Ta ƀuh tơlơi hơdip pô đah kơmơi blao anai, ñu tơmah hăng pô ñu. Djơ̆ mơ̆? Ñu tơmah hăng Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu tơmah hăng pô ñu ôh. Phung sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ lăng ten kơ tơlơi anai. Pô đah kơmơi blao anai, tơdang ƀing ta hrăm đao sâo ñu, ta ƀuh ñu hai biă mă. Ñu phara hloh kơ đah kơmơi blao amăng rơnŭk anai. Amăng rơnŭk anŭn ñu hmâo jên kăk păk su ñu dôm pă. Ñu kơnơ̆ng krem, ñu kơnơ̆ng răk, yua kơ ƀơi mông ñu hmâo tơlơi ruă truh, ƀu hmâo hlơi ôh djru ñu. 2 đồng xu anai, amăng rơnŭk anŭn ñu ƀiă đôč giá trị ñu. Samơ̆ sĭt biă mă yơh. Djơ̆ biă mă ñu ƀơi mông anŭn. Đah kơmơi anai ñu kơnơ̆ng pơyơr một phần kơ Ơi Adai đôč. Tơdang kâo ña kơ tơ̆ng krah rĭm čô ƀing ta, amăng trường hợp anŭn. Sang anŏ ƀing ta koh hơget weh ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng tah. Khĭn ƀu ta pơyơr 100% kơ Ơi Adai. Năng ai kâo ră kơ pô. Kâo pơyơr sa krah kơ Ơi Adai. Kâo răk lĕ kâo sa krah. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, pô đah kơmơi anai. Ñu pơyơr abih kơ Ơi Adai. Hnal tuč ñu hiư̆m pă. Wơ̆t dah amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih rơđah ôh, ta thâo krăn pô đah kơmơi anai ñu hơdip hrăp tui hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai hmâo pơthâo ƀing ta, pơyơr sa črăn amăng pluh, anŭn jing tơlơi pơyơr Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun mơ̆ng adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta, djơ̆ mơ̆? Amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta juăt hrăm amăng hră 1 Pơtao, črăn 17, jơlan 12. Ră nao kơ đah kơmơi blao pơ plơi Sarepta. Ƀơi rơnŭk tơnap tap ƀu hmâo asơi huă mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Pô laĭ lui hlâo Êli, ñu rơkâo, ñu tơña kơ đah kơmơi blao anai: Rơkâo ih pha kâo mơñum ia. Pô đah kơmơi anai kring brơi ia. Tŏ dơ̆ng, Êli tơña tơlơi hơget dơ̆ng: Rơkâo ih pha kâo ƀañ dơ̆ng. Pô đah kơmơi blao anai laĭ glaĭ kơ Êli hiư̆m pă? Kâo đŏk brơi ƀing ta. 1 Pơtao, črăn 17, črăn 12. Kâo ƀu hmâo ƀañ ôh, kơnơ̆ng dŏ sa kơpơ̆t tơpŭng amăng čeh, laih anŭn ƀiă ia muă amăng get đôč. Anai nê, kâo duñ dua ƀĕ djuh. Giŏng anŭn pơkra mơnơ̆ng anŭn kơ kâo, laih anŭn kơ ană đah rơkơi kâo, giŏng kơ ƀơ̆ng gơmơi či djai yơh. Phung sang Ơi Adai ta lăng amăng anai. Yua hơget pô đah kơmơi anai ñu ƀu duñ ôh djuh sa pŏk prŏng? Ta hluh dih boh pơhiăp Ơi Adai anai. Duñ kơnơ̆ng dua ƀĕ djuh đôč, tơlơi hơget kiăng laĭ anai? Yua hơget pô đah kơmơi anai ñu ƀu duñ ôh sa, yua một bó củi lớn? Yua kơ tơlơi anai kiăng laĭ, yua kơ amăng mông anŭn ƀu hmâo hơget amăng sang ñu dơ̆ng tah. Tŏ tui, ƀơi mông pô đah kơmơi blao anai brơi pô laĭ lui hlâo jing ding kơna Ơi Adai ƀañ anai. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Tơpŭng amăng čeh ƀu thâo abih ôh. Laih dơ̆ng ia rơmuă amăng hơget kar kaĭ mơ̆n ƀu abih ôh. Pô đah kơmơi blao anai ngă sa bruă anet brơi kơ ding kơna Ơi Adai. Tơlơi anŭn kiăng laĭ ý nghĩa ñu pơyơr kơ bruă Ơi Adai, laih anŭn mă bruă Ơi Adai. Ơi Adai brơi glaĭ tơlơi mơyun kơ pô đah kơmơi anai bă blai. Sĭt yơh ta ƀuh, pơyơr mơ̆i ƀing ta či rơbeh. Ta wơ̆t glaĭ amăng tơlơi hrăm ƀing ta, amăng hră Yôhan tơlơi ƀing ta hmâo đŏk găn. Sa čô čơđai pơyơr rơma klŏ ƀañ hăng dua drơi akan. Ƀing ta khŏm thâo hluh, lu mơnuih ñu laĭ amăng 5000 čô mơnuih anŭn, ƀu hmâo hlơi ôh ba ƀañ hăng akan. Djơ̆ mơ̆? Ƀu djơ̆ ôh. Rĭm čô gơñu leng kơ ba ƀañ hăng akan. Samơ̆ gơñu leng răk glaĭ pô ñu, huĭ kơ hrơi kơdih, hrơi pơanăp tơdơ̆ng, ƀu hmâo ƀañ hăng akan ƀơ̆ng. Yua kơ rĭm hrơi gơñu đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Samơ̆ kơnơ̆ng sa čô čơđai khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiư̆m pă? Dưi čem 5000 akŏ mơnuih ƀơ̆ng. Amăng lễ Phục sinh, ƀing ta kơčăng glaĭ. Hră Yôhan črăn 21, jơlan 11. Ƀing ding kơna Ơi Adai pơyơr sa drơi ană akan, ñu laĭ một miếng cá nướng brơi kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ñu, tơlơi hơget? Ƀing ta dŏ kơčăng ƀĭ. Gơñu dưi mă hmâo 150 klô akan prŏng dơ̆ng. Kơnơ̆ng ñu pơyơr ha drơi akan đôč. Ơi Adai brơi kơ ñu dưi mă 150 klô drơi akan prŏng dơ̆ng. Hmâo sa čô sinh viên, kâo hmư̆ glaĭ kơ ding kơna Ơi Adai Trần Mạnh Hùng. Ñu pơtô, ñu ră glaĭ amăng rơnŭk tơnap tap. Hlak ñu hrăm pơ čar Đức. Hmâo sa čô sinh viên čar Việt Nam ƀing ta hrăm pơ anŭn. Sa boh bánh bao ñu yom hloh abih bang wơh. Klih yua kơ pô sinh viên anai ñu lăng kơ ding kơna Ơi Adai ƀu hmâo hơget ôh. Pap. Ñu wơ̆t dah ñu ua amăng hlung ñu. Samơ̆ ñu ăt khĭn brơi kơ ding kơna Ơi Adai ƀañ anŭn. Hmâo sa čô ơi tha găn khă. Ñu laĭ ih ka ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua hơget ih pơyơr kơ ding kơna Ơi Adai? Kâo ruai klah čun rơpŭn. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Tui hăng ding kơna Ơi Adai laĭ, ñu lăng sŭ năng pô đah, pô sinh viên anai. Truh kơ ră anai, ñu là một tỷ phú. Bơni kơ Ơi Adai yôm phăn biă mă. Ƀơi mông ƀing ta ƀu khĭn, Ơi Adai kiăng ƀing ta khĭn. Hmâo lu tấm gương amăng hră tơlơi hiăp Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta hrăm tui. Ƀơi mông gơñu khĭn, pơyơr kơ Ơi Adai, Ơi Adai phak tơlơi mơyun hiam kơ gơñu. Sa čô ding kơna Ơi Adai ăt ră glaĭ mơ̆n. Pơ anih čar lĕ ƀing ană Jrai ƀai Hmông. Anih sang kơkuh pơpŭ ñu tơnap biă mă. Ƀơ̆ng tơr đôč. Hăng ƀơ̆ng bui blang ƀing ta đôč. Ñu khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo tơm pă ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo tơm pă pơyơr kơ Ơi Adai. Ding kơna Ơi Adai anai ñu hling hlang biă mă. Truh hmâo sa hrơi, gơñu jek, gơñu jah, gơñu koh kyâo kiăng kơ ngă pla ƀing tơr, ƀing blang. Tơlơi sa tơlơi pŭn mơyun gơñu. Ñu čoh djơ̆ 4 kilôgam, tơlơi hiăp Yuan lĕ trầm kỳ nam. Kâo hmư̆ mục sư Hiệp ñu ră glaĭ. 4 kilôgam trầm kỳ nam anai. Ñu pơgrom ta thâo krăn dôm, 13 tỷ. Ñu pơpha, ñu pơyơr sa păn pluh kơ Ơi Adai, laih ñu pơpha duă ñu. Ngă sang hơget hơget thâo. Ô, tơlơi mơyun biă mă kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Sa tấm gương dơ̆ng, ta ƀuh Abraham. Ñu pơyơr hơget kơ Ơi Adai? Pơyơr ană ñu. Wơ̆t dah ƀơi mông anŭn ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô đôč ană ñu jing Isak. Ơi Adai laĭ, pơyơr bĕ ană ih ngă mơnơ̆ng kơ kâo. Ô, tơdang ta laĭ ơi. Sui thun laih, hmâo sa čô ană đôč lĕ pơyơr kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ô, sa tơlơi thách thức kơ rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ Abraham khĭn pơyơr. Giŏng anŭn hiư̆m pă? Ơi Adai ƀuăn hăng Abraham hiư̆m pă? Ñu laĭ, con cái ngươi sẽ đông như sao trên trời, như cát dưới biển. Tơlơi pŭn mơyun biă mă. Yă anai kar kaĭ mơ̆n. Sui thun ñu jing đah kơmơi blao. ƀu hmâo nao ôh. Ƀơi mông ñu pơyơr kơ Ơi Adai hiư̆m pă? Tŏ tui. Anai hmâo ană ñu pơyơr kơ Ơi Adai lĕ. Hlơi? Samuel yơh bĕ. Giŏng anŭn hmâo thêm klâo čô ană dơ̆ng. Laih anŭn dua čô ană anăk kơmơi. Ta ƀuh. Pơyơr mơ̆ ƀing ta či rơbeh. Hmâo lu ƀing nao pơ Ơi Adai, hlâo ƀing ta jưh. Ñu pơmĭn tui anai. Kâo hmâo pơtô, ƀing ta rong bui. Ta rong amăng 10 grơi. Ta đầu tư jên ƀing ta blơi kơ ƀôt ñu. Ta đầu tư ñu truh kơ 40 triệu. Samơ̆ ta pơgrô, ta lŭp dŏ 35 triệu. Ñu laĭ tơlơi anŭn ƀing ta ƀu thâo pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Djơ̆ bĕ. Brơi ƀing ta khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo dôm pă ta bơni kơ Ơi Adai, khŏm pơyơr kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn ƀing ta sẽ či kinh nghiệm kơ Ơi Adai či brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Hrup ƀing ta hmâo hrăm găn kơ hră Agê, hậu quả ñu hiư̆m pă. Amăng črăn 6, črăn 9. Ñu laĭ các ngươi gieo nhiều mà gặt ít, ăn mà không no, uống mà không đủ, mặc mà không ấm. Kẻ nào làm thuê, đựng tiền công mình trong túi lủng. Các ngươi trông nhiều mà được ít, các ngươi đem vào nhà thì ta đã thổi lên trên. Ta ƀuh, đah dong biă mă. Ta huĭ, Ơi Adai či ƀu tuh tơlơi mơyun ta ôh. Ta khĭn, tŏ tui, ta či ƀuh tơlơi mơyun či pha kơ rĭm čô ƀing ta. Đa đa laĭ, ôh, kâo pơdrô tơnah kâo anai, kâo pơyơr tui hăng pran jua kâo. Tơlơi anai, Ơi Adai ƀu đòi hỏi kơ rĭm čô ƀing ta ôh. Ơi Adai laĭ, vàng là của ta, bạc là của ta. Ơi Adai ƀu hin hot ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng lăng ƀuh pran jua ƀing ta khĭn ƀĭ hăng Ơi Adai. Čang rơmang găn tơlơi pơhiăp anai. Rơbeh mơ̆ ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Ƀôdah pơyơr Ơi Adai mơ̆, ƀing ta či mưn găn, ƀing ta či rơbeh. Kâo mưn lu mơta biă mă amăng sang anŏ gơmơi. Ră anai kơ rong hlom mơnơ̆ng. Hlom tih ƀu khĭn pơyơr Ơi Adai ôh. Klih yom ta rong lŭp. Kâo laĭ tơpă hăng amĭ ama kâo. Lŭp tơpă khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Ră anai ñu ƀuh tơlơi mơyun Ơi Adai pha brơi, ƀôdah lu, ƀôdah sĭt. Samơ̆ ñu mưn sĭt kơ tơlơi anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ abih bang ƀing sang rai plei Breng ƀing ta. Rĭm čô cá nhân ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta mưn tơlơi ƀing ta pơyơr gơnam ta kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai nanao tuh tơlơi mơyun. Hrup ƀing ta hmâo ƀuh laih, bruă ngă lu mơta sang rai ƀing ta dưi ngă, sang rai ƀing ta dưi khăng trang hrup anai. Anih anŏ ƀing ta hmâo lu Ơi Adai brơi điều kiện kơ ƀing ta. Kiăng rơmang Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi mơyun lu hloh dơ̆ng. Sa wơ̆t dơ̆ng Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen.